¿Sabes cuál es la diferencia entre un cliente que vuelve y uno que no? Dos personas pueden lavar el mismo coche y usar los mismos productos y tardar el mismo tiempo. La razón porque el cliente no solo compra un servicio, compra una experiencia. Si le entregas el coche impecable, pero además le explicas cómo cuidarlo, le das un trato excepcional y lo haces sentir que su coche está en las mejores manos, volverá. Pero si solo haces el trabajo sin más, buscará otra opción la próxima vez. El secreto no está en el agua ni en el jabón, sino en la experiencia que creas para el cliente.